nhos ta bati riju Faze-nu saku pankada i trata-nu moda lixu Es ta uza i abuza, faze kel ki es kre I dipôs es ta mata-nu, mas un titi nasi la Maria, Lavinha, Mónika ku Ánjila Karina, Samira, sen skese Dora. Salve família, kel nhos manu Punga MC Modi ki nhos sta família? Antes di kumesa vídeo inskreve na kanal nhos kumenta nhos partilha nhos txeka like pa fortalese pamodi kel vídeo li é mutu interesanti e txeu kuza di papia i na spera ma nhos tudu nhos ta gosta nhos ta kompartilha txigi txega la na ovidu di tudu os ouvintis i di Cabo Verde interu nhos ten faze relatu di novu clipes di Wise Henrique ki feat Ana Teixeira família nhas gritu fogo. Pais bu parabéns mesmo ta xapeu pa bo bu fala tudo verdade ki staba mesmo a ser ocultado ki djes tem ninguém goi ta fala txuxi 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 na Cabo Verde goi nos rappers ta traze kuze ki bu traze inovason sima bu fla kel revoluson ki bu sta ta faze na rap kriolu e é muito importante sita kes parte di música ki bu ten stadu ta Traze múzika diferenti di tudu os artista ta fala realidadi ki kontisi na Kabu Verdi i kuza ki ka sa ta muda na Kabu Verdi sta kontisi sta kontinua konstantimenti ka ten ningen pa fala di kila pa expoi verdadi na kara su ntende pa da kara tapa pa po verdadi kabuverdianu mesti kila mesmu di un algen ki ta traze verdadi pa nos kultura bu ntende sima tanbe e kaba di manda tanbe kel bifi pa Jayce Lumi ke sa fla ma Jayce Lumi tanbe sa ta promovi armas y na se música sa ta influencia jovem nton família kila nta atxa tanbe sa ta influencia jovem nton família kila nta atxa tanbe un poku se kada ken ku se stilu di música y ka bon se ten difende Jason Lumi tanbe kila é un kuza ki ka kuretu sa ntende jovem gosi sa ta influencia pa monti kuza sa fla ma Jason ta vive na terra di oportunidadi ma sa monti kabuverdianu ki ta daba ki ta tinha ki tinha kila oportunidadi pa sta viveba la na United States bu ntende. Kel-li é un kuza fatu ki ten monti kabuverdianu ki ten sonhu di vira United States. Mi tanbe N ten. Tudu nos nu ten. Bu ntende? Téra oportunidadi tudu algen ta kre sta la, ok? Família. Tanbe sima el kaba di fla tanbe ma Kidy Bons é un pedófilo pamodi Kidy Bons e viola un kriansa adolisenti na. Stisa. Ki forsa nha ba diskubri ma bu senas é ka so kokaína Ki na tribunal di Son Visenti Nu tene un kazu di pedofelia. Oh, xa N traduzi pa bu povu ki ka kre intende. Sinhor Ernani Neves, ô midjor, di priferensia Kid Bones, 15 di agostu di 2020, abuza seksualmenti di un kriansa frájil i inosenti. I xa faze-u so un pergunta, Kid. Nen pa un minotu ka pasa pa bu kabesa ma bu pode kaba-l ku se futuru? Broda, N sta papia di un kriansa! Inda bu ten razon di sa ta briga pódiu. Ali koroa rap kriolu. Ki u ki mi N kre é justisa, ki lugar di un pedófilu é na kadia. Ki si nu kazu justisa ka fazedu, ke é óviu né, pamó nos tera justisa ka ta fazedu. Nhos faze-m un favor di dexa. Son Vicente, Nton família, é un kuza ki mutu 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 gravi ki kontise ku Kidy Bons, kel-la é prova ki Wise poi un artigu di tribunal ki poi ma Kidy Bons abuza na un kriansa família. Bu ntende? É un kuza mutu sériu ki Wise traze na se múzika li. Wise revela verdadi sobri Kidy Bons mésmu. Asi éra un pensa, El sa ta trazeba un bifi pa Kidy Bons, mas el ka traze. El ben fala kuza ki sa ta pasa, ki pasa ku Kidy Bons, ki Kidy Bons nton bo é un pedófilu nton ki nu ka sabia nton família. Wise ben revela Memu a sériu Wise sta di parabéns memu fala tudu kel ki bu ten bu fala bu fala tudu verdadi ki staba okultadu sobri kes kriansa ki staba perdidu tudu kes pesoas ki mora nton Wise trazi uns kusa ki sa faltaba kel pesa mi pensa mi staba da mas bifi bu traze no Wise ben ku verdadi ki staba pe trazeba ok familia nhos skrebe na kla nhos kumenta nhos kompartilha pa Wise kada vez mas sa surprende se publiku granda musika dimas top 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 parabéns. Nu sta djuntu wise é nois Continua na mesmu ritmu Ka para Continua traze flow di kel piki é nois.